Il y a foule ce soir à la Fondation Gélipan. On y présente les nus lents de Pelle-du-Gland. Un hommage en terre crue à la femme, enfin à sa beauté. Un poète voyant et voyeur, déjà sous le charme argileux d'une muse potelée. La salle d'exposition est toute vibrante de confuse mondanité. Mais quand Pelle-du-Gland fait son entrée, un grand silence s'installe. Respect ou mépris? L'artiste s'affole, on le présente vite au maire de Sapu City, entouré de ses adjoints culturels applaudisseurs. « C'est vous le démiurge ?» demande l'heureux élu. « Vous devriez peut-être changer de modèle », suggère alors l'édile pressé, avant de se dissoudre dans les flashs. « Dieu m'en préservatif !» articule Pelle-du-Gland, qui ne se sent plus. Il ressort et les conversations de reprendre. À l'extérieur, appuyé sur une œuvre de Fernand Reynaud, Pelle-du-Gland se remet courageusement en question. Il vient de réaliser que la femme a plusieurs côtés. Sa création est tout à refaire. Il en est vers Adam. Fredonne en passant le poète obsédé, suivant une muse recouverte. Pelle-du-Gland se glisse dans un pot de fleurs, sentant qu'il allait enfin se passer quelque chose. Il n'a qu'une confiance limitée dans ces personnages extravagants qui de plus se permettent de tutoyer les muses. Psst. C'est comment ton petit nom? Melpomène. Sortant sa lyre, le troubadour improvise une ode dont il n'a pas piqué les vers, pour une fois. Melpomène, quand tu te promènes, ondulante comme une baleine. La suite tarde à venir. Le rimailleur a la bouche pâteuse. Il prend l'air malheureux, semblant souffrir des affres de la création. Mais une fois passé le coin de la rue, il se jette brusquement sur son inspiratrice. Au secours! Crie cette dernière sous l'assaut poétique. Pelle-du-Gland se précipite, ravi d'avoir enfin le beau rôle, et un bon texte, car lui, il a trouvé la rime. « Tu me fais beaucoup de peine », il poursuit, imitant la police. « Poète, vos papiers, et ne titillez plus cette muse de façon aussi équivoque. » De quoi je me mêle? Proteste la possible outragée. Stupéfaction de Lyon, car rien ne se passe comme prévu par la morale, ni la logique. Le front toujours haut, notre troubadour propose à Pelle-du-Gland, tétanisé, de se joindre à eux. Ce dernier est trop déçu, tout son monde s'écroule, et ce qui était caché derrière, le fragile décor, aussi. Et l'autre machin, il est pas équivoque avec son pot de fleurs? Qu'importe, le poète a toujours raison. Qui voit plus loin que Montbrison? Tiens, le verre est venu tout seul. C'est la grande fourme. Serais-je à mon tour visité? Montbrison, Montbrison. Montbrison nos couilles, meurtries sur le gazon.